Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Te bái, aijja eggúa hóbor loi házir ói giyí, añára foila cúruttu onora ziyán hoiyí, yián óilde ICC court or torfóttun, illa Israelor Prime Minister ókkol ar Defense Minister asé, í duní zonolla buli ore ziín ki baijjé, arrest warrant bair goijjé. Onora to hoi faro yar age bair goijjé. Kintu onorar hailla yá otóba foór hóbor mazé onorar hoiyí de, Amerikattún ar Israelor torfóttun becá beci ICC court ore domki ókkol der. ICC court or judge ókkol ziín asé, hás gorí Karim Khan ziba asé, íbare becá beci duní decóttu domki ókkol diyé, kiyólla hoilé ziba arrest warrant bair goijjé íbare cancel goríbolla buli ore. Toi íba ICC court or torfóttu bilkul inkar goijjé, mane ICC court or torfóttu hoiyé de Netanyahuye ar Israelor Defense Minister ar Prime Minister duní zone crime goijjé, ítara zulum goijjé, ítara war crime goijjé, tarar hélaf ziba ICC court or torfóttun arrest warrant bair goijjé, íbare añára bilkul cancel no goijjúm, tuáñra zendilla domki diba dogói. Mane Israel edde Amerikaye endilla gorí domki dedde, mane ICC court or judge ziba asé, íbare maribó hoiyóre, mari félaibo hoiyóre domki ókkol der, kintu yar baade yó ICC court or torfóttu hoiyé de añára ziba boyan di, añára ziba ki goijjé, sobut só, report só, bekkín loiyóre añára arrest warrant ore bair goijjí de, ótolla buli ore añára bilkul arrest warrant ziba bair goijjí, íbare añára bilkul cancel no goijjúm, añára en hoiyóre hoiyé. Te bái, onorare aijja ziín hoiyúm, Gazar bútore ziín asé ín hoiyúm, hás gorí bái, onorare kessú hom time or bútore bekkín hoi felaiyum, beci lamba no goijjúm, 9 minit or bútore hoi felaiyum bekkín, 10 minit or bútore. Te bái, hás gorí onorare report ziyán dekór, yíanor mazé hoódde Israelor torfóttun endilla fañs zon lóti endilla Gazar ziín mas dóre de manúic ókkol asé, mane fisherman ziín doijjat mas saiyóre há de endilla zailla ari bái, endilla fañs zonore giraftar goijjé en hoiyé report or mazé hoiyé. Israelor navy r torfóttu fañs zon Gazar fisherman ziín mas dóre, endilla mas dóri há de asé, endilla fañs zonore giraftar goijjé en hoiyé hoiyé. Hás gorí ekkán jinis buzá za, Israelor torfóttu doriyar ek báiyo, endilla fúanattún, sairó dagottún Gazar manúic ókkolore engori kuñraiyóre bái ekku dola gorí baade Israelor torfóttu zulum ókkol becá beci gorér. Tobe ekkán sobse beci dhoóñr sintar hóbor óilde, tobe UN Security Council or torfóttun ekkán report bair goijjé de, íbar mazé hoiyé de, Israelor torfóttu 21 mac ziín ki goijjé, Gazar uore hamla ókkol goijjé. Toi ín bekkínor total report mutabek ziín ki goijjé, 17,000 gura fuain mara giyé. Toi ínore zodi borat gorí dedde óile, 21 macore borat gorí dedde óile, ek dinor mazé Israelor torfóttun endilla 28 zon lóti gura fuain maijjé bóle bái, ek dinor mazé 28 zon gura fuain. Tobe ene ek gura fuain 17,000 tó mara giyé, kintu gáil óiye de bóle bái 33,000 gura fuain gáil óiye, 33,000 gura fuain gáil ehón Gazar mazé asé, endilla 17,000 gura fuain mara giyé. Ínore borat gorí dile, onora hoiyé de 28 zonor dóre fore ek dinor mazé, Israelottú ek dinot 28 zon, 28 zon endilla gura fuain Israelor torfóttu mari mari giyé de endilla report mutabek buzá zar. Tobe nai onora aijja ziyán hoiyúm óilde Erakor hóbor, Erakor mazé ekkán shopping mall or mazé becá beci dhoóñr oin dóijje. Onora furedde video dim, yá baade fuijjé, fuijjé ói baade video dim, yá baade hodún manúic luksán ói mara giyé ínore hoiyúm. Onora agottún furedde video gán só. Tobe onora yá fuijja óiye de shopping mall yían video gán só. Tobe onora shopping mall ziyán asé, furi giyé, oin dóijje, zoli dekó, yá baade fuijja dekó, endilla onora dekó hondilla hotornak oin dóijje. Tobe report mutabek 77 lóti manúic, buijjó né, 77 foijjonto manúic mara giyé, yátoba gáil óiye, engori kessú report or mazé 60 zon, yátoba 61 zon lóti manúic ókkore mara giyé, ar kessú gáil óiye, report yíanor mazé hoiyé de 77 zon manúic mara giyé, yátoba gáil óiye, engori hoiyé. Tobe onora bafo, 77 zon manúic mara zon hoilé bái, toi ziyán shopping mall asé yían oin dóraile onora dekó de video mutabek hodún manúic aró becá beci mal fottor luksán ó becá beci óit fare, aró manúic ókkol mara zait fare, kiyólla gáil óiye de manúic beci asé de yíanolla buli. Toi bái, ekkán sobse beci dhoóñr hóbor óilde Iranor babote bái. Hás gorí Yurop decor torfóttun alok gorí Iranor uore beca beci sanction ókkol ar noiya noiya endilla block ókkol lagai, baár decor loi códoti wagaira kessú gorí no fare fán. Toi zettót lagai Iranor torfóttu condemn goijjé, inor hélaf Iranor torfóttu hoiyé, tuáñra ziín lagor añárar uore sanction ókkol illegal. Toi bái, hás gorí Yurop dec ókkole ziín sanction ókkol, block ókkol lagar Iranor uore noiya noiya. Abar iín sirif Iran nuclear banar en hoiyóre gorédde. Toi Iran nuclear no banar dóile, kessú no gorér dóile, ítara sanction iín lagon mani honó kanuni torikat asé né bái? Súnga sún nuclear banar en hoi Iranor ziín sanction ókkol lagar, ziínor zoriya códori gorí no faribó Irane, ziínor zoriya Iranottú beca beci luksan óibo, códori gorí no farile tel ziín asé códori gorí no faribó, oinno oinno mal saman ókkol baár decóttu aní no faribó, nize códori gorí no faribó, tóile Iranolla beca beci luksan óibo, ze luksan iín Amerika ar Yurop dec Israele saá Iranor luksan óuk. Buijjón né? Inor zoriya endilla Israel, endilla hás gorí Yurop dec, Amerikar torfóttu beca beci sanction ókkol lagai, ítarar torfóttu ehón abar noiya noiya beca beci sanction ókkol lagar, block ókkol lagar, Irane aró ek fura dec códori gorí no fare fán kucíc gorér. Toi bái, arekkán hóbor óilde Yomonor babote, Yomonor Houthi group or torfóttu elan goijjé de añára endilla Israelor ziyán Ben Gurion airport asé, yíanoré añára endilla ar endilla military elaka ókkoloré target gorí añára drone ókkol ar missile ókkoloré hamla ókkol goijjí, mani añára operation aró uggúa solai Israelor hélaf endilla airport ar military elakar mazé en hoiyóre Yomonor Houthi group or torfóttu hoiyé. Toi bái, aijjar hóboror mazé sobse beci dhoóñr ar beci sintar ar ocántir hóbor óilde, onora sóo report mutabek UN or torfóttu warning diyé de, UN or torfóttu warn diyé de, warning goijjé de, Israelor torfóttu bái, 1967 baade lóti, 1967 baade zetó zaga kobza no goré, aijja 50 bosór, 60 bosór fán, buijjón né bái, zetó zaga kobza no goré Israelor torfóttu, sirif 21 mac yíanor bútore, 21 macor bútore 60 bosóror ettó zaga, 2 bosóror, mani 21 mac óile 2 bosór dóro onora, 2 mac, 2 bosóror bútore Israelor torfóttu endilla zaga kobza goijjé de West Bankor elakar mazé, West Bankor elakar mazé bái endilla zaga kobza goijjé de Israelor torfóttu 60 bosóror mazé, buijjón né bái, 1967 baade lóti e foijjonto edin zaga kobza no goré en hoiyóre bái UN or torfóttu warning diyé. Toi onora báfo bái, Israelor torfóttu hondilla gorí ei jong ibá e thaimor mazé hondilla gorí zaga ókkol kobza goijjé West Bankor elakar mazé, añára báfo Gaza mazé kobza goijjé de bekkún onora hoibar, añára hoibar, kintu West Bankor mazé bái 2 bosóror bútore 50, 60 bosóror mazé zedin zaga kobza no goré West Bankor mazé, sirif 21 mac inor bútore Israelor torfóttu endilla gorí West Bankor mazé kobza goijjé en hoiyóre bái UN or officially report bái, UN or torfóttu hoiyé. Toi bái, onorare e hóbor ziyán hoiyum, yían loi onora buzí faribá de Israele hondilla fura duniyai loi goddari goré de. Onora zibá sóbi mazé dekór, onor mika tuli ibá óilde Israelor foreign minister. Israelor foreign minister itar torfóttu Ireland ore dhomki diyé de. Ireland e hoódde iín Israele ziín kobza goré de zaga ókkol asé, iínore añára dec Israelor zaga no hoiyum, iínore añára ban gorí dim, iínore Folostinor zaga hoiyum de, en zotto hoiyé Ireland or torfóttu en hoiyé de, enolla buli Israelor foreign minister or torfóttu hoódde Ireland e zodi endilla e Folostinor zaga ókkol ziín añára kobza gorí, iínore zodi ban gorí diyé de óile, añára Israelor zaga no mane de óile, Ireland or hélaf action loiyum. Ireland, Ireland ekkán dec, buijjón né bái, yíanor ekkán azadi asé, yíanor to zendilla mone hoó endilla, Folostinor zaga Folostinor, tuáñrar no, en hoibó hoiyé de, enolla buli Ireland ore dhomki diyé de, ar endilla goró de óile tor hélaf action loiyum, hoódde bái Ireland ore, etolla fura duniyar mazé ze honó dec Israelor hélaf zodi bái ehór hotá hoiyé de óile, Israelor torfóttu dec yíanore dhomki de, ar yíanore mani honó ekkán na ekkán dhomki diyóre Amerikar bol loiyóre dec yíanor uore beca beci dhomki ókkol de, e zendilla onora sóo report or mazé Ireland ore diyé. Ireland e ki hoiyé de, zaga ziín kobza goré iínore añára dec no manim en hoiyé de, enolla buli Ireland ore ki goijjé de bái, ban gorí dim dec iín, zaga iínore, iínore añára ki no goijjum, tuáñra Folostinottu kobza goijjé de zaga de, enolla buli añára iínore manneta no dim, añára dec no manim en hoiyé de, enolla buli Ireland ore dhomki de hone, Israelor foreign minister e. Toi onora báfo fura duniyar muúntu hondilla goddari ókkol gorér Israele, onora report mutabek buzá zar. Tobe onora yar ekkán hóbor ziyán hoiyum yían óilde Iranor babote bái. Onora só Israelor torfóttu Iranore dhomki diyé de, mani Iranore hoiyé de, añára Iranor uore beci deri no ói abar beca beci dhoóñr hamla goijjum. Buijjón né bái, yar baade abar itarar torfóttu hoiyé de, añára Iranore million bosór, bout million bosór foijjonto Irane uranium enrichment ókkol ziín goré, ziín uranium ókkol banar, íin banai no fare fán. Íin banaite million bosór lage de Israelor, Iranor uore añára endilla hamla goijjum de Israele hoódde. Irane ziín uranium ókkol, nuclear banaibolla uranium ókkol toiyari gorédde asé, íin banaite million bosór lagi zagói de, endilla hamla gorí Iranore dure gorí dim hoiyé Israelor torfóttu Iranore dhomki diyé bái. Tobe aijjar hóbor óilde, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora video gán share goriba, ar channel subscribe no gorí tákile subscribe gorí zaiba. Te bec kom óile comment gorí hoiba, aijjar hóbor óilde. Assalamu alaikum.